السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الفاتحة خاصة إلى روح المرحوم Kiai Imam Ghazali. أن الله يغفر له ويرحمه ويعلي درجته في الجنة ويعيد علينا من بركاته وأسراره في الدارين. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمدا يفوق حمد الحامدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وقرة أعيننا محمد أبي القاسم الأمين المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته وعلينا أجمعين، أما بعد. Hadaratil muhtaramin, para alim, para ulama, para masyayikh, sadhâjâ pangasuh pondhuk pesantren, sadhâjâ pangasuh lembaga-lembaga pendidikan Islam, al-akhas ghuru kaulâ ajunan Kiai Haji Khalil Kawakib, M.Pd., Kiai Abdul Azim Yasin, S.Pd.I., Kiai Muhammad Ilyas, Kiai Khatibul Umam, Kiai Muhammad Shadiq, jhughânan pangasuh Lembaga Pendidikan Islam Al-Imamiyah, ajunan Kiai Mukhlis Imam, S.Pd.I., beserta majelis keluarga, sadhâjâ dewan guru dhâri sadhâjâna unit lembaga pendidikan sè bâdâ è dhâlem ka'dinto, para pejabat pemerintah, kong-langkong Bapak Kepala Desa Lebbeng Tèmor, beserta Kepala Desa Sodder. Kadhu to perbatasan, ya, Pak. Tabuna Sodder, bhender. Nèka mon ghun tabun pendhânan. Bâdâ sèttong dhisa andi' masjid, imamma Mekkasân, ma'mumma Sumenep. Èngghi, bâdâ. Dâ' Tèmor Pakong, perbatasan sareng Tampar Tèmor. Dhâddhi saparo ka'dinto ma'mumma rèng Sumenep. Imam bâdâ Mekkasân. Dhâddhi bâdâ orèng Sumenep acopa ka Mekkasân. Dhâddhi, masya Allah, luar biasa. Sadhâjâ warga masyarakat dhâri dua dhisa, bhâghus sè bâdâ Lebbeng Tèmor maupun sè bâdâ Sodder. Bâdâ attas tabun. Dhâddhi ghuru sè bâdâ Sodder. Allahu Akbar. Kadhi ponapa padâ saèan rèng Sodder? Alhamdulillah. Ta' nangko'. Jhâ' ghir-mèngghir tako' ghâgghâr ka Lebbeng Tèmor. Sadhâjâ wali santri, wali murid, santri aktif, alumni, simpatisan, dan anak-anakku dari siswa dan siswi teladan dari semua tingkatan, rahimakumullah wa as'adakumullah. Dan kaulâ sangat menarik, Ki Buru, apa yang disampaikan oleh Kiai Haji Khalil Kawakib. Dan kaulâ berpikir sama seperti apa yang difikirkan oleh beliau. Samangkèn ka'dinto ampon dâpa' ka sèttong zaman sè ka'dimma orèng sudah mulai sangat gemar memperbaiki bâddhâ, tapè ta' patè mèkkèr memperbaiki èssè. Infrastruktur jhâ' sakèng bangunan èbeccè', tapè èssè dâri infrastruktur kualitas nilai ka'dinto samangkèn ta' patè beccè'. Contona ponapa? Nèka bâk ngadhâlem contona. Kèng cora' bâk mapeddhis, kèng ta' napa malè polana lep-cellep malè bâk padâ peddhis, ya. Dâri lan-jhâlân bun ponca bun tèmorra Madhurâ sampè' bun bârâ'na Madhurâ. Bilâ entar jhâlânan mon ghun nyambi obâng 1 juta, cora' ta' cokop pas èontallaghi ka amal. Amal masjid ghâruwa. Artèna, masjid nèka dâri infrastruktur mangkèn èbângona sadhâjâ hampir. Kodhung ghântheng. Tapè nilai dâri masjid èngghi ka'dinto imaratul masajid, ka'dinto ta' patè pèkkèr. Padahal neng dâlem Qur'an, kalimatta ka'dinto ngangghuy ya'muru bânnè yu'ammiru. Innama ya'muru masajidallahi, bânnè ngangghuy innama yu'ammiru masajidallahi. Bâdâ sèttong kèyaè, dan kaulâ sempat menyimak dari ceramahnya beliau, sempat ètanya'aghin, èparèksanè sareng Kè Maimun Zubair. Hadrat almarhum Al-Arif Billah Kè Maimun Zubair, "Kenapa kok tidak pakai yu'ammiru? Kenapa kok pakai ya'muru?" Kèyaè ka'dinto adhâbu, "Saya pada waktu itu menjawab dengan kaidah-kaidah nahwu, kaidah-kaidah sorof." Tapi ternyata Kè Maimun Zubair bilang, "Iya, itu kaidahnya. Tapi yang dimaksud adalah, ya'muru itu adalah menjaga kemakmuran sholatnya di masjid. Tapi kalau yu'ammiru, menjaga kemakmuran bangunannya masjid." Ya, gitu, kawan. Wah, kaulâ onèng, bilân ta' tao sakalè kaulâ, ten. Ta', èngghi, mangkèn pas bâk onèng kaulâ ngèdingngaghi pidato kaulâ. Samè jhughân mangkèn, madrasah. Madrasah ka'dinto sènga', ya'muru, bânnè yu'ammiru. Sèngghâ As-Sayyid Muhammad bin Alawi Al-Maliki Al-Hasani pernah adhâbu, "Laisa sya'nu bil ilm, innama sya'nu al-barakatu fil ilmi." Al-ilmu wa in kana katsiran au kabiran, illam yakun fihil barakah, wa lam yakun fihin naf'u, la faidata fih. Kan gitu. Enggak, bâk dâlem nè, tèngghâl jhâ' rèng Kè Kholil Kawakib sè tang-ngantangin. Kaulâ ghi' buru pangara ta' nerrangngaghi nèka. Pas èmot Kè Kholil Kawakib abahas panèka. Bhidhu ghâllu ghi' terrossaghi. Ghi' buru nemmo nèka. Dhâddhi mon sala marèn, jhâ' rèng ghi' buru nemmo. Iyâ, ma' ngonjhâng. Ta' èngghi rèng sodârâ. Iyâ, èngghi. Kaulâ mon ngadhep ka attas ngoca' sodâr ka bâbâ. Ta' èngghi rèng Lebbung Tèmor kan, dâ' iyâ. Èngghi. Kèng sè sossa tako' binèna rèng sodâr. Rèng Lebbung Tèmor. Laisa sya'nu bil ilm. Tojjhuwân ka'dinto orèng nyarè èlmo nèka bânnè ghun ngaollè èlmo. Sè nèka lho. Innama sya'nu al-barakatu fil ilm. Tapè sè èkaollè, sè terro èkaterrowa ka'dinto panjhennengngan mondhuk è Tabata, Banyuanyar, Lu'-Ghulu', ka'dinto para rabu. Sè terro èkaollè napa? Al-barakatu fil ilm. Ngaollè barokah neng dâlem èlmo. Mondhuk, anu, asakola neng Al-Imamiyah, bânnè ghun semata-mata, jhâ' pon na'-kana' mangkèn, pure nyarè èlmo. Bân nyarè titel, tapè sè terro èkaollè, dâ' remma sè ta' ollè, sè ollèya barokah, neng dâlem èlmo. Anapa? Dhâbuna Sayyid Muhammad bin Alawi, "Al-ilmu wa in kana katsiran." Orèng rèya andi' èlmo makè la tompo', oh, bânnya' jârèya, Lè'. Bânnya' la ollèna èlmona. Au kabiran, otabâ rajâ èlmona. Titel tèngghi. Illam yakun fihil barakah, wa lam yakun fihin naf'u, pas è dâlem tadâ' barokana, è dâlem tadâ' manfaatta, la faidata fih. Tadâ' ollèna ghânèka. Tadâ' ollèna. Padâ bân karopo' ècapo' angèn. Èkaèl, wah, jhân matadâ', jhân matadâ'. Kelpes, Guru. Ango' mellèya roti, ro, roti ban. Èangènaghi, la pagghun marobuk. Mungkin. Mon karopo', lambâ' nèka ta' langkong, ghi. Dâ' remma, ta' carèta dâ' remma, carèta dâ' remma. Embu' ghulâ bân eppa' ghulâ nè sapopo. Kèng apèsa. Pas acabis ka Kè Hosnan, Kè Hosnan Beringin. Beringin. Èseddhit Kè Malik Sanusi, karo. Kè Malik Sanusi. Kiai viral. Sè wali dhimèn Kè Hosnan. Dhâddhi bâktona cabis, Berkatta Rama nèka, eppa' ghulâ nèka bân èbhu ghulâ nèka pas ta' padâ essèna. Sè Rama nèka can ollè karopo', èbhu ghulâ nèka ollè roti emban. Ghi' ta' pèsa. San la pèsa ongghuwân. Sè èbhu ghulâ nèka alhamdulillah bertahan nèka. Sè Rama ghulâ nèka, nèka anu, malespes anu, usaha nèka sè malespes. Jhâ' ollè karopo'. Ghânèka sè acarèta èbhu ghulâ, apa kèng pegghel, ro? Apa jhâ' la acarèta kangkor, iyâ. Kan ghellâ', oh, kèng pegghel. Kèng anu ghâruwa. Benci tapi rindu ghâruwa, embu' ghulâ nè. Jhâ' mon tatemmo malolo acarèta eppa' ghulâ. Mon Rama lo nama, aduh, kè cinta. Kan ghellâ', iyâ, jhâ' sapopo. Sapopo. Iyâ. Sapopo. Apa, lebur embu' ka. Daripada èsapora eppa' embu' ghulâ, amin. Ghulâ nèng yatim piatu, pon. Yatim piatu mon pong-pong mangkèn bulân Muharram ghi' ta' marè. Ghi' nyarè jâtèman, ghi' ghulâ padâ. Ta' iyâ rèng sodârâ. Nyarè rèng jâtèman, ghulâ padâ. Onjhâng. Kèng mon jâtèm sè nè'-kènè' soro kosot, cèthak dhi' ghulâ congkottaghi ta' katemmo. Hah? Lari. Wis. Dhâddhi, anu, ponapa nyamana? Karopo'. Dhâddhi, ghulâ bân empèyan nèko makè la andi' ora anu, ècapo' angèn, padâ bân karopo' ècapo' angèn, malespes. Nah, singkatnya begini, kita jangan mengejar kuantitas, tapi mari kita mengejar kualitas. Bapa' Ibu sè bâdân kaulâ molja'aghi, kèra-kèra napa sè kodhu èlakonè kaulâ bân ajunan? Nah, nèka. Maso' nèka pon ka pembahasan. Para rabu, sè partama, sè kodhu ètamen, bâdâ sèttong hikmah. Bâdâ nyamana Al-Hikamul Haddadiyah. Bâdâ kitab Al-Hikam Athaiyah, Ibnu Athaillah As-Sakandari. Ka'dinto Al-Hikam Al-Haddadiyah dari Sayyid Abdullah bin Alawi Al-Haddad. Bâdâ kalimat nganèka, "Man aslaha niyatahu balagha umniyatahu." Sapa orèng sè mateppa' niyatta, maka orèng ghânèka bhâkal ngaollè apa sè èkaterro. Dhâddhi, mon terro ngaollèya apa sè èkaterro, pateppa' niyat. Karna niyat nèka nyambi semangat. Mon orèng nèka niyatta panèka ghâ-oghâ, ro-saparo, ollèna iyâ ro-saparo. Mon saparo. Pas ngoca', "Dâmma'a bâ'na ka pangajiân? Anu apa?" "Mo-temmo marèna." Lah, mon pas mo-temmo marèna, ghuru ro-saparo. Dhâddhi jhâ' sakènga ghuru pas berangkat, pas bâdâ rèng ngajhâk, "Dâmma'a bâ'na ka pangajiân nèko?" "Arè ra noro' engko' yâ, ko'. Arè bân marèna engko' mon pas paju tang motorè, ollè pès-tèpès marèna." Apa iyâ, ma? Iyâ. Makè entar ka pangajiân nèka Muslim belum tentu ollè apa, mon rè kan komisi rè kèya, ko'. Nah, nèka. Ta' dâpa' jhâ' ro-saparo. Tapè mènabi semangat, man jadda wajada. Sapa sè semangat, ollè. Iyâ, la ora. Adhu bân kè'-lakè' ghuru alamar, wah, ta' èkabherri', ta' èkendhâ'i ghuru. Iyâ, mayu soko nongghâl. Ah, makè mah nangis. Oh, ma' bâdâ lakè' nangis. Soko nongghâl. Pasèpa. Apa sè èbâca? Bâca'anna apa bhâi mandhi kor mapantep. Kaulâ andi' mattowa majhâdhi', asmana almarhum Kiai Haji Masyhuri Ghazali. Nga'-enga' ka Kiai Imam Ghazali. Allamah orèng. Allamah. Alumni Tabata, alumni Nurul Jadid, bâdâ è Mekkah polè. Kiai Masyhuri. Kaulâ mator, kaulâ ghi' ta' patè andi' bâlânjhâ rowa, ghi. Iyâ, adâ', ghi. Sang-nyangsang ta' ètemmo karona. Mator kaulâ. Bis mamator kan, toman. Napè? Kerras orèng. Napè? Abdhina terro nyo'ona ca'-bâca'an sè bisa malancar rejhekkè. Napa dhâbuna? Sakabbhiyânna bâca'an malancar rejhekkè. Jhâ' ghânèka napa can urusan atèna. Ca'-bâca'an nèko kan tojjhuna ngadhebbhâ ka Allah. Jhâ' makè hizib Ghustè Allahumma iku. Makè hizib Allahumma. Pas, dâ' polè. Makè paghâr Allahumma. Kabbhi Allahumma. Mon la èkennèng Allahummana, napa sè ta' tekka hajhât? Dhâddhi mon la èkennèng Allahummana, ya Allah, mon la èkennèng Allahna, ya kan sanèka kan. Apa sè ta' tekka hajhât? Jhâ' rèng Allah, lahu ma fis samawati wa ma fil ard. È langngè' andi' Allah, è bhumè andi' Allah. Lillahi ma fis samawati wa ma fil ard. La andi' Allah kabbhi, mon la èkennèng. Napa ghâdhiyâ, Bu? Neng-neng ghulâ, Pak. Èngghi sakalangkong. Èngghi. Dhika maca'an napè? Wa ghulâ, Pak. Dhika maca'an napè? Èngghi ponapa, Man? Jhâ' rèng shalawat. Apa? Shalawat ghânèka. Kok bahas polè. Oh, lanjhâng rè marè. Alèm, shalawat nèka bâng-labâng sabhârâng. Shalawat nèko bâng-labâng sabhârâng. Jhâ' labâng untuk menuju Allah nèko kodhu lèbât shalawat. Bilâ labâng la èbukka', pembendaharaan sè bâdâ è bhumè, è langngè', èbâghi, mon la èbukka' labâng. Jhâ' ghuna-ghuna'aghi. Terrossaghi. Èngghi, molè ghulâ, Pak. Nèka, nèka, nèka. Dhâddhi, ghulâ bân panjhennengngan sanèka. Jhâ' rèng mon abâ' nèka ta' mantep, ongghu mala-malan lè-ngallè. Hah? Acabis can ka Kè Kholil Kawakib. Kè, ajunan sè èbâca ponapa, Kè? Abdhina ma' terro kadhi ajunan andi' pesantren. Nah, apa ghulâ? Jhâ' ghun ghulâ maca'an Dalail. Dhâbuna Kè, dhâbuna Kè. Napa Dalail nèka? Nèko bâdâ kètab, kètab shalawat, tebbel nga' nèko. Oh, èbâca kabbhi, Kè. Nah, lengan tang la ta' patè anu, Kè. Èbâca kabbhi, Kè. Apa bhunten ghânèka, bâdâ mon Senin, bâdâ Senin, Salasa, Ini kok ghâdhuwânna Imam Jazuli gini. Ah, ini kang mellè, Kè. Bânnya' è toko. Dâr, ma' carana maca, Kè. Maca, ijazah. Anu, èbâca. Lè sabulân tarèng entar polè. Pa' tadâ' napa, Kèyaè? Ibu la ta' èbâca, ibu. Èteliti pon abdin, Kèyaè, kadhâng bâs talambâs abdin. Sè Sennèn nèka nèng bâca dâri Ahad. Bâca ka Sennèn, kadhâng Sennèn ka Salasa, ibu. Tolong. Kadhâng, Pa', hatam pon abdin, Kèyaè. Dâ' remma ollèna? Adâ', koy. Ngallè abdin. Ah, ngallè, ngallè ka Kè Umam. Ajunan maos ponapa, Kè Umam? Anu, ghulâ, bur-lèburrâna kulhu, yâ. Siya, ghun kulhu, Kè. Pagghun, yâ. Maca. Ollè sanèka, ollè sabulân, dâ' napa? Adâ' sè mandiyân polè, Kè. Ta' sèpa. Mangkana sampè' bâdâ kalimat, "Ma kana lillahi ittasal wa ma kana li ghairillahi infasal." Mon ta' kèng karna Allah, apa bhâi mon karna Allah, sambung. Tapè mon ta' karna Allah, pegghâ'. Bâdâ coba sakonè', pegghâ'. Bhender. Dhâddhi mangkana mon bâdâ orèng akabin kèng karna raddhinna, lekkas apèsa. Ongghu, yâ. Maksudnya, jhâ' rèng jhândhâ budi ghuru makè raddhin, padâ ghuru pas ta' raddhin. Polana, jhâ' la polong bân arè. Sè lambâ' ghuru èsèyom jhâ' ro'om ghuru. Ah, tadâ'. Ghuru bisa duwâ' ghuru. Mon èsèyom la tadâ'. Sèttong kèng la bhusen, duwâ' kèng la bâdâ dâi laèn. Yâ, ghellur, ghellur, awal. Dâremma rèng saudara. Ongghi, wah. Mungkin karena karaddi. Ma' Kanjeng Nabi makon mon rèng akabin ka'dissa' Kè Musleh, jhâ' pon soro anu Kè Musleh, soro nyarè empa' èkowa. Jhâ' pon tungkahul mar'atu li arba'in, li maliha, wa li hasabiha, wa li jamaliha, wa li diniha. Ta' langkong nyo'on sapora. Ngghi? Kalimat nèka jhâ' ma'naè pakonan. Nèka bânnè fi'il amar. Sè fi'il amar di budi, "Fadfar bidzatiddin, taribat yadak." Sanèka. Orèng rèya biyasana mon akabin, kè'-lakè' rèya biyasana sè èsarè. Sanèka, kabhâr ghun. Wah, kowe èpakon. Cè' ghunèng syarah hadis. Kaulâ lambâ' ama'naè dâ' nèka ghi, nyongngo' nèng syarah hadis, pas sala. Ghuru kabhâr, ghuru. Biyasana kè'-lakè' rè mon akabin bân rèng binè', sè èsarè rèya, èkowa. Sè soghi, sè raddhin, sè nasabhâ tèngghi, èkowa. Pas bâdâ polè rèng lakè' rèya nyarè rèng binè' sè akhlakka bhâghus, aghâmana bhâghus. Nèka kabhâr, ghun, bânnè pakon. Mon ma'nana kan, orèng mangkèn kan nyarè sè raddhin, ghun, mon akabin, nyarè sè, sala, rowa. Ghun kabhâr. Dhâddhi sanèka, ghuru, èbâr kè'-lakè' rè biyasana, sanèka. Èbâr kè'-lakè' rè biyasa mon nyarè rèng binè', èkowa. Sè soghi, sè raddhin, sè nasabhâ tèngghi. Terros kemudian, sè aghâmana bhâghus. Biyasana, cem-macem orèng. Pas Nabi Muhammad, pas makon. Dâri lè. "Fadfar bidzatiddin, taribat yadak." Kèng bâ'na mon nyarè, yâ, nyarè rèng binè'. Nah, yâ, nyarè rèng binè' sè aghâmana kowat, bâ'na bhâkal ontong. Lah, nèka sè èpakon bân Nabi. Nèka, lè. Ngartè, bhâi? Dhâddhi, mon akabin nèka sè èsarè orèng binè' sè beragama, maka ka'dinto jhubâ' manis, jân towa, jân towa, jân towa, bânnè jân jhubâ', jân manis, jân manis, jân manis. Anapa? Akhlakka karna jân bhâghus, jân bhâghus, jân bhâghus. Tapè mon abâsna ka'dinto sè raddhin, jân dâ' budi, jân dâ' budi, jân dâ' budi, jân dâ' budi. Yâ, KRT. Kèro' towa rè. Èngghi, rèng saudara. Parkara. Nah, nèka dhâbuna Gus Baha' nèka. Parkara san la nyarè rèng binè' sè katerro, rèng binè' sè aghâmana bhâghus. Pas tatemmo bân sè raddhin, bonus. Pas ternyata ghi' hafal Qur'an, bonus. Ternyata pas ghi' soghi, bonus. Sanèka lho. Pas ternyata pas ghi' pottrana kèyaè, bonus. Sanèka lho. Kèng dimma? Ya, akhirnya napa? "Man talaba akhan bila aibin baqiya bila akhin." Sapa orèng sè nyarè kanca, termasuk sè nyarè judhu, sè tadâ' aèbba, lè-pèlèyan, maka ghânèka ta' kèra andi' judhu sampè' matè. Bâ mara mon è-syuting jhâ' ko'-tako'. Ko' sè korang tèngghi. Ko' sè korang semampai. Ko' sè korang atletis. Dimma sè nemmo? Ya kan, abâ' kan saporana, saporana kèya. Musleh nèka kan tao ka kualitas Musleh kan, sè tao kan Musleh. Masa' nga' ghulâ pas alamar pottrana kèyaè rajâ? Abâ, eliminasi. Kadhung maju ka dâlem, akhèrra gagal. Ya diskualifikasi. Lobâr, ya. Ta' maso', ta' sampè' semifinal. Èngghi, kan? Diskualifikasi. Alam, jhâ' ta' kaca. Kèng mon akaca, sapa ghâllu abâ'? Begitu. Demikian. Jadi, empiyan nèka makèn nganèka. Jadi, makè pottrana empiyan, gua ngoca' ani-binèya, agen-agen, gua. Saporana. Mon rèng binè', kè. Rènon, kè. Mon rèng binè'. Ghuru mon kèng jhât lakèran la èpèlè. Èpèlè, umpama mondhuk ka ka'emma, umpama. Pas èkaterrowè lora, umpama. Kan èpèlè, bâgi. Kèng mon pottrana empiyan mondhuk è ka'emma pas terro ka nyaèna, ellu' ghâllu, Cong. Iyâ, pas terro ka pottrana kèyaèna, ro. Ellu' ghâllu, Na'. Ellu'. Mon terro temmo budun tello kalè. Kecuali kèng jhât kèyaè ngasokanè laèn. Mon kèyaè ngasokanè, berarti bâdâ kualitas dalam diri santri itu sè èpondhut di sini. Iyâ, ma, iyâ. Jadi sè èkabhuto. Kèng mon pas alamar, ellu' ghâllu. Ellu'. Kana'-kana' bahasa ghâjâ è TikTok, jangan ya, Dik, ya, jangan. Jangan. Tako' membuat Maluku. Tako' ta' Sulawesi kan. Sènga', Mas Tete. Nah, nèka. Jadi, sekali lagi, niat pateppa'. Jhâ' rèng gara-gara niat nèka bisa maèlang lesso, ya. Ghulâ mangkèn, ya, lesso. Nèka nè, acora' anu kabbhi. Anu kabbhi. Kèng niaddhâ ghulâ mangkèn nèka. Napa polè paghi' buru, bâdâ dhâbu. Ka'dinto, Kè Seppo, Kè Imam, almarhum, sè cè' ngasokanna ajunan hadir ka ka'dinto, kèng pas ta' kajâpo. Pas semangat ghulâ makè. Makè katondhu pas èlang. Katondhu èlang. Dhâddhi semangat. Semangat napa? Ghulâ mangkèn nèka menganggap saya berpidato masih ada beliau gitu. Saya ceramah sekarang masih menganggap Ki Imam itu masih ada. Karena Ki Imam sebenarnya ada. Kèng ghun karena tertutup oleh barzakh, dinding yang tidak bisa ditembus, sehingga kita tidak melihat beliau, tapi beliau melihat kita. Ini kan. Ngolatè beliau. Kenapa ma' bisa ngolatè? Karena èpangolatè. Kalimat ngangghuy mabni majhul, tu'radu. "Inna a'malakum tu'radu ala aqaribikum wa asyairikum minal amwat." Nah. Songghuna kalakowanna empèyan kabbhi nèka, he, sè odi', èpapeddhâng, èpapeddhângaghi, èpapeddhâng. Dâ' ka la-bhâlâna empèyan sè ampon sokong omor. Ghânto èlaporraghi mangkèn sami sareng ngolatè televisi. Mon ta' parcajâ, matè. Ini ta' rowan. Yan meneh ta' rowan. Apa kè Musleh rè hoak? Ijâ rèng hadis. Sè kaulâ ghi' bhuru ka hadis. Hadis ma rawahu Tabrani. Ghi' bhuru ka rowa, kaulâ jâ iman inna a'malakum bhuru. Bânnè can kaulâ, ku. Yâ, mon ta' parcajâ, matè. Mon dhâbuna ghuru kaulâ, Al-Mukarram Kiai Haji Muhammad Zuhri Zaini, pandangan mata ka'dinto mulai dari lahir, kita dilahirkan, sampai matè, semakin tajam. Dhâbuna beliau. Orèng nèka kan mon ghi' bhuru èlahèrraghi bân embu', kan ta' peddhâng, tan, bhâi, ghuru, ghi. Ta' peddhâng. Apa ghi' bâsa nèka, ghuru? Ta' aghuli, tan, mata, ghuru. La ghun la sanèka. Kèng ghun la ghellâ', sala ghellâ', tan, rèng Lebbeng Tèmor. Duh, yâ la aghâjâ' bân tamonèna. Bilâ nangès, duh, la atokar bân tamonèna. Bâ iyâ. Dan kaulâ lambâ' parcajâ ta' parcajâ, kèng akhirnya kaulâ takluk oleh apa ya? Oleh kenyataan. Kaulâ andi' ana' duwâ' lakè'. Ghi' Aa Karsa, Sa'dud Daroin kan. Duwâ' Hasyim sè ghi' bhuru akabin. Sè Aa ghuru waktu dilahirkan, mattowa kaulâ nè noghuin, kaulâ nemmen tamonè ghuru ètoghuin. Soro asorbanan, soro maghânteng, soro om-ro'om, ètoghuin. Sorbanan. Sè ta' anu mattowa. Kaulâ sorbanan nè ta' patè cekka', kan segghut kaulâ ta' patè asorban kan. Jhâ' ta' tao cekka'. Tatemmo la kaloppaèn la. Duka kadhâng mattowa. Ghum sorban sè nè. Sorbanan. Sorbanan. Taman. Beddhâ'ân apa? Èsto jhâ' soro maghânteng. Iyâ tako' kaulâ jhâ' manto. Ghânteng tamen-tamen, sret. Iyâ rolen la. Tegghu, mon atowa pidato, apaan sorban? Anu, gawat. Pinda kaulâ ka bârâ', lahèr ana' kaduwâ. Nemmen tamonè kaulâ aos-kaos kaulâ. Jhâ' tadâ' mattowa. Jhâ' kaulâ ta' parcajâ. Ah, jhâ' ghun nemmen. Tamen biyasa. Arep nèng sè nomer duwâ'. La sèng-sèlèngsèng aos-kaos. Ta' resmi sakalè. Èngghi. Sè toman resmi apaan sorban polana dâteng dâri Yaman. Wah, resmi apa? Marè sè nèka locot la. Imaman apa locot? La aos ka. Asèng-sèlèngsèng. Aduh, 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 aduh. Arèya gara-gara tamonè. Waduh. Dârem, yâ, parcajâ, ta' parcajâ terjadi, parcajâ. Tako' bârâmma, yâ. Tako' abâ' sala, jadi kèng lebbâ nyata janggun. Jhâ' kaulâ, engko' mangkadhâ, yâ, tarèma'an santrè wa bâkkèlè. Èngghi, jhâ' pas angen-angen pandâ. Kala' kalambhina. La kabin lagi gigi. Yâ, salana kaulâ asèng-sèlèngsèng. Wah, mon tatowa'an, jhâ' rèng abeddhâ'ân kaulâ. Anu, wah, mbiyan mon onèng, anu. Parfumma, sello'en. Sorbana, oh, laèn-laèn. Warè ollè tamonè sè sorbanana dâ'-beddhâ' rori, necis, necis, gawat. Maghânteng. Tèngghi. Allah, lha, san lebbi nènè kaulâ, masèpa tako' apa sèng-sèlèngsèng. Andi' ana' binè', iyâ, bah, masèpa, kaulâ masèpa, kalambhina masèpa. Iyâ, masa' apa halipen rè, kok, yu. Kèng madinès, ro, kalambhi dinès, ro, tako' apa sèng-sèlèngsèng, ro. Dâ' kembiyan, pas ngoca'. Apa ro nyaman? Dârem ro la. Sè ghi' buru. Nangès atokar bân tamonè nang ara. Iyâ, kèng kaulâ lero'-toro', bi' kaulâ lero'-noro'. Kompoy. Wah, la, atokar bân tamonè, na. Sanèka kaulâ kèng lero'-noro', padahal padâ ta' tao kèya. Lah nèka cèpon, dhâbuna ghuru dân kaulâ. Kèto bina-bina kana bhâji'. Ka'dinto ta' ngataowè. Jhân dâ' budi, jhân dâ' budi. Mella' ngataowè. Jhân dâ' budi, jhân dâ' budi. Jhân jelas, jhân jelas. Kru matè, san la matè, jhân jelas. Dhâbuna beliau. Nèka kaulâ mangkèn nèka. Adhep ka kamma, ghuru? Ka bârâ', adhep ka bârâ'. Sampèyan jhâ' atanya can kaulâ. Salbut kaulâ. Adhep ka dâjâ, rè. Iyâ, la ghellâ' jhâ'. Sè penting manossa rè ta' posang sèttong. Apa? Tas bâbâ. Bâ ta' iyâ, kè? Mon ghun posang ka bârâ', ka tèmor, ka dâjâ, ka lao', nah, biyasa. Tas bâbâ la posang, dhuli tèdung. Aro kèng la cè' sarana, ro. Cè' sarana, la ta' patè anu, ro, jhâ'. Anu, ro, tako' kèng, tako' la para' karè tekka-tekka, ro. Mon ghun bârâ', tèmor, dâjâ, lao'. Aduh, ghulâ ka Mekka pan-bârpan kalè. Pasaèyan, ghuru. Tadâ', can ghulâ ka bârâ' ka tèmor, can orèng ka dâjâ ka lao', kèng ghulâ ta' but-nyebbut, sè penting la asaè kopi ghulâ. Yâ, ghulâ sè posang. Dhân nèka, ghulâ tep ka bârâ', sè ro-noro' sampèyan ghulâ. Padahal ka dâjâ, rè. Bhender, Ma. Ghulâ dinner. Yâ, sampèyan, Ma, ngonjhâng rèng posangan. Mara ghulâ tep ka dâjâ. Iyâ, rongko', Ban. Jhâ' engko' sapidato. Neng, neng, neng. Nèka ghulâ tèngghi, ngadhep ka'dinto. Sè è budina madrasah nèka ghulâ la ta' peddhâng. Sè peddhâng ghulâ kamma. Iyâ, iyâ, madrasah. Jhâ' ghânèka ghulâ mowana, jhâ' rèng ghulâ bâk plus, plus. Ghulâ mowana orèng sè bâdâ nèng tembok. Adâ'. Ghun la bâdâ kodhung, dhi. Kèng bocor ghulâ. Berarti kan ghulâ mata ta' patè jelalatan, mon, yâ, yâ. Yâ, ta' temmo, yâ, yâ, tin. Mon ka pèssè, apal ghulâ. Yâ, kettan, yâ, satosan ètemmo. Mon can pagellân, yâ, ra' dhu-padhu. Nomor dua. Anapa? Saya ulang. Anapa Muslim ma' ta' peddhâng? Karena Muslim mengandalkan basar, tidak mengandalkan basirah. Bâdâ basar, bâdâ basirah. Basar nèka pandangan mata, basirah nèka atè. Lho, atè nèka, ghellâ' non, atè panèka pas tadâ' jara'an. Menembus jarak, menembus batas. Rèng li-wali kan menembus batas. Jhâ' èpangghi 1 tahun, 2 tahun yang akan datang, 10 tahun yang akan datang. Mon ghulâ ma' dhâddhi 10 taon, jhâ' marè dhâ' ka roma ta' tao. Kèng ango'an nga' ghânèka, kè. Mon sampèyan pas mokasyafah, san peddhâng ka orèng pas mowana bâ-obâ, ta' rèng buru. Mon ghulâ, jhâ' rèng la ta' peddhâng apa. Bhunga la pas ghântheng kabbhi orèng. Èngghi. Mon pas sampèyan mokasyafah entar ka pèngghirra kobhurân, pas sampèyan peddhâng ka orèng sè sèksa dâlem kobhur, pakowa sampèyan. Mon ghulâ ta' adâ', adâ'. Ta' apa, adâ'. Ngolok salam, ta' èjâwâb, tan. Ta' ngèdhing ghulâ, tan. Pas ngèdhing, poko'a buru, yâ. "Assalamualaikum, ya ahlal kubur." "Waalaikumsalam, saè, Ki." Oh! Lah, enga' rèng saudara, ro, rèng. Yâ, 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 kan bân rèng saudara, yâ. Angghep engko' matè, kan, kobhurân, kan, bâk ngabâbâ, yâ. Angghep rèng Lebbung Tèmor matè, kan. Tamaso' Mesir, kan. Bâ'ân, kan nga' rowa rèng anu, rèng aziarah kobhur kan nga' rowa. Bâ'-abâ'ân matè kan bâdâ dinna', jâ. Ente' ghâllu. Arèya dâlemman bân kobhurân, tè. Napa namong pas kobhurân dâlem kadhâ' rèya? Adhu, èlang, yâ. Apa nyellem kalowar aèng, yâ, napa? Iyâ, nèng arèya la angghep kobhurân, kobhurân. Dâ', dâ', iyâ, iyâ, iyâ. Kan toju', kan? Dhâddhi ko' matè, dâ' iyâ. Mara nang, nang. Dhâddhi ko' matè. Aro aziarah ka kobhurânna ghulâ. Lah ghulâ nè peddhâng jân sè aziarah. Jhâ' sakènga ghulâ keramat, rè, kan. Orèng-orèng entar ka kobhurânna ghulâ. Kan mon entar ka kobhurânna rèng para wali, ghuru kadhâng mon bu'-embu' ghuru bânnè entar ngajhi rèng kadhâng. Sambi neggu' bung-kelembungan, dâ' nga' roro. Dâ' nga' roro. Dhâddhi ghulâ. Dhâddhi Dhâddhi ghulâ peddhâng, ghuru. Kèng ghulâ ta' kennal. Loh, sè cè' bhungana nèka can ghulâ ahli kobhur, mon sè entar nè teppa' ka orèng sè kennal ka ghulâ bân sè ngaleburi ghulâ. Conto, kompoy, apa'an, tan-tarètan. Dhâddhi ghulâ peddhâng nèka. Loh, iyâ, iyâ, entar ka engko'. Dhâddhi iyâ, jâ'. Oh, ca', ca'. Mon ko' tema mastè kan marè matè berarti, Bu. Bâkal èkèr-kèr dhâddhi napa kok? Ya, aro, aro, ada, aro. Iyâ. Allah. Ikuti cerita berikut ini. Empèyan pernah mèreng Sayyidatina Aisyah? Aisyah, sadhâjâ. Rajina Kanjeng Ghuru adhâbu sanèka. Kan sè lastarèna Nabbhi èyasta'aghin, sè èpèntaè izin untuk siapa yang akan dikuburkan di samping Nabi itu minta izin kepada Sayyidatina Aisyah. Nalèkana abana sèdhâ, Sayyidina Abu Bakar, amit ka Sayyidatina Aisyah. "Bing, jhâ' sakèng rèng sèdhâ, ra. Bing, engko' kobhurraghi, yâ, nèng pèngghirra Nabbhi, ru." "Èngghi, Pa'." Sèdhâ kobhurraghi. Dhâbuna Sayyidatina Aisyah, kèng dulu. Akhèrra sèdhâ jhughân Sayyidina Umar. Lah, Sayyidina Umar sèdhâ, mènta jhughân. Sèdhâ mènta izin, èyasta'aghi pèngghirra. Mangkana nèng Madinah kassa, Rasulullah, Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar. Pas Sayyidatina Aisyah dhâbu, "Kaulâ lambâ', ghi' bâktona Nabbhi Muhammad sèdhâ. Kaulâ maso' ka kamar," kan kamar kassa. Astagfirullah, kan kamar. Kaulâ nè maso' ka kamar, kaulâ ènthèng, kaulâ biyasa ta' patè cè' kettat ongghu kalambhi. Jhâ' Nabbhi Muhammad nèka kalowarga kaulâ. Kan bhender. Kalowarga kaulâ. Kaulâ nalèkana abah sèdhâ. Iyâ, sèdhi'en Rasulullah. Kaulâ nèka kalambhi ta' patè cè' kettat ongghu. Iyâ, jhâ' rèng Abu Bakar, abah kaulâ. Kèng nalèkana Umar sèdhâ, èyasta'aghi sèdhi'na abah. Kaulâ maso' ka kamar nèka kalambhi tako' mè' bâdâ sè tabukka'. Kaulâ ngastètè kaulâ. Jhâ' rèng Umar bânnè mahram kaulâ. Coba. Ayo. Umar bânnè mahram kaulâ. Dhâddhi kaulâ tako' peddhâng. Tako' peddhâng, tako' peddhâng kè sè sobung omor. Èkatoju' è kobhurân. Ako'-roko'an. Iyâ, embi'. Dhâddhi jhân sè kobhur, embin sapa? Allah. Nèka setuju ta' setuju, ta' masalah, jhâ' rèng bhârâng gaib ghun ca'an, lo. Yang tapi kaulâ adhâsar bâdâ sejarah, ya, èbung-gabungaghi sini. Kaulâ ta' bisa memastikan. Pon. Para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Lanjut, ghi. Lè bârâmpa mennit? 5 mennit, bagus. Iyâ, jhâ' rèng anu, ghi, melampaui batas, dua disa. Dhâddhi makè jhâm acara kalajâr. Iyâ, wah, 5 mennit la ollè 40, 5 mennit. Ollè 40, la 40. 44. Wah, 15 can rèng sodâr. Can rèng Tebeng Tèmor 5 mennit. Dimma rè, Ka'? Lebur kok kereng dinar. Cu-lucu. Jhâ' ghellâ', Bing, tako' teppa' keppa'an. Berarti memang betul, ya. Waktu itu bukan jam dinding dan bukan jam tangan, ya. Jadi waktu itu memang sebenarnya perasaan hati. Coba ghâbây status, ghâbây status. Diulangi, Pak. Aduh, ghi' usaha. Èdikti ya, iyâ, kana. Allah, jhâ' mon ustad. Jadi, waktu itu sebenarnya bukan jam dinding dan jam tangan, tapi waktu itu adalah suasana hati. Bing, apalagi ya, Nak, lè maso' sowarghâ, Bang. Red-morèd apa-kopa ka Jabunga. Ènyampo suasana hati. Bing, eppa'en ro mon la para' settoran. Karo bâkto padâ bânnè bât-bât, Bing. Dhu, settoran dhu malem è, ko'. Ro padâ bân ta' mellèaghi kalambhi anyar, ro. Talason, lekkas bâkto. Suasana hati, kan. Sabhâligghâ orèng tè'-dântè'an, menunggu itu kan memang pekerjaan paling membosankan. Terutama menunggu kepastian. Ya. Ya Allah. Endâ' apa enjâ'? Iya. Sami sareng ghellâ', Kè Mukhlis. Tè'-dântè'an, ini bagi Muslim. Dâpa' dâ' emma. Padahal ghulâ la ajhâlân. Kèng ghun pas ngebbher-bher. Jhâ' ghulâ bânnè sifat. Jhâ' sakèng sifat. Karè abâto ngoco' lebbina ghulâ. Bâh, sifat ro andi' password ro. Mon terro sakti, ya. Oh, jangan panggil aku anak-anak paman. Ya. Ngabbher. Lebur, haram lebur. Ghulâ terro andi' akompoy sakti bân sifat. Lè ta' osa mellèaghi motor, kok andi' sepeda, lebbur ngabbher. Allah. Arè sifat metto du'ân. Tengkamma, Fa? Tolè, Fa. Ta' sadar, jhâ' èrasanè. Apa bâdâ sifat ros-koros? Pon. Selanjutnya, pon. Ya, sampèyan, ro, nèng. Serius-serius, kajâ, dia ta' ngèdhâ kabbhi, ro. Mangkèn è Jawa Timur, mangkèn oleh BMKG, ditengarai akan mencapai kedinginan sekian sampai bulan, sampai tanggal ini, kan begitu kan? Kan cellep, menusu kan, mangkèn. Jadi, mon anu, wah, marèya mon èro-toro, haram awai mon anu. Capo' sifat tangar polè. Sodârâ cellep. Rèng sodârâ cellep. Ya, tas, aduh. Aduh, ya Allah, ini terlalu. Pecethot rokon, Kak. Selanjutnya, bâto'an kabbhi. Bâdâ dhâbu, kè. Ca'èpon. Ca'èpon Kè Mahrus, ca'èpon. Ca'èpon Kè Mahrus Ali, ca'èpon Lirboyo. Ghulâ ghellâ' ghulâ maghrib nyongngo' YouTube. Bâdâ sè apidato Kè Pasèra. Dhâbuna Kè Mahrus Ali, ca'èpon. Mon terro andi' ana' sè kenceng ngajhi. Kan sè malarat kenceng, kan? Mon ngajhi rè kan biyasa, kèng kenceng terros sè larang. Bhender? Talangkong, talangkong. Èbèrri'na ilustrasi. Salapangan, mon orèng sè tao maca Qur'an nèka bânnya'. Kèng sè kencengnga maca bhânarè ro malarat. Bhender, rèng sodârâ? Sip. Sepakat, ghi? Sodârâ bân Lebbhâng Tèmor sepakat. Dhâddhi rèng tao maca Qur'an nèka bânnya'. Mon sè taladhân jhâ' tanya'aghi, jhâ'. Ètot-krotot, mon. Maca kènè, sasi subas. Iyâ, iyâ. Kèng sè pas bhânarè maca rè sè mana? Kenceng. Ca'èpon mon terro kenceng. Na'-kana' nè lorga, alako bhâghusân. Mon eppa'na bân embu'na lebur maosan sallallahu ala Muhammad. Bânnè shalawat laèn. Sallallahu ala Muhammad. Shalawat napa nyamana? Jibril. Sallallahu ala Muhammad. Sènèng. Dhâddhi mon orèng leburan maos shalawat, "Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad." Ghulâ ghellâ' nèngghu nèng YouTube. Ca'èpon, na'-kana' nèng èkabâris kenceng ngajhi, kenceng ngajhi, kenceng ajhâr, kenceng ibadah. Apa kenceng nèko? Boh. Ghu mon ta' kenceng, makè tèmpaka ta' ajhâgâ jâ. Bâdâ nèka sè hadir ka pangajiân nèka. Nèka mon ghun tako' kènè ngaterraghi, mon todus kènè kabhâreng, mon ta' kenceng ibadah remma, mayu. Pangoca', "Mayu mon entar ka pangajiân, yu, ka imam, mayu." Arapa? Apa? Oh, tako'. Abâ mayu. Sapa sè jhâ' nganca? Nyambi arè' pamana. Arè pangabisân. Ghâbây apa? Yâ, pola mè' nemmo pao, Man. Kenceng. Mangkat. Mon ghi' kenceng, ghun tako'. Todus. Bhâreng-bhâreng koma. Todus apa? Bisa. Yâ, mayu mon sè ngajhi, Gus. Yâ, sengka. Mayu, maghi bâdâna pèssè. Mara bâdâna pèssè 100. 100 jârèya, engko' andi' sajuta, Roma. Mara, ma' tao, bân. Pangoca'. Aro bâdâ YouTube pagghun. Ko' nyongngo' dissa' bhâi, kola. È TikTok bâdâ sè siaran langsung. Ko' nyongngo' bhâi, kola. Ah, ta' bisa, ten. Loh, kenceng nèka larang. Kenceng, Tan. Padâ bân ustad mon èpatabâr yâ kabin, ro, Tan. Lah, iyâ, ro, Tan, ro. Mara, Tan, ngabâs ka engko', Man, kan kita kabin, ro, Man. Iyâ, Man. Dek, ompama. Akabin embiyan, Tan. Mon pas jâwâbbhâ sanèka, bâdâ kèyaè. Lekkas. Kèng mon sanèka. Akabin embiyan, Tan. Pagghi'ân. Ghi bângkè kèyaè, wa. Abit, ro. Apa can jâwâb bhender, ro? Dhâddhi, ompama ka ghulâ, rèng. Akabin embiyan, kèyaè. Bâdâ, ghi. Aro berarti terro polè, ro. Mon sini, akabin, kèyaè. Wah, ghulâ nanti kompoy maghi akabin. Berarti ta' kenceng, yâ. Sè kellor, ah. Rèng bânnya'an orèng. Tako' ètemmo rèng sodâr. Dhâddhi, para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Alhamdulillah. Mangkana mangkèn palebur maos sallallahu ala Muhammad. Jadi, ghi' ghellâ' ghulâ. Maghrib. Ghulâ mokka', marè maghrib, so-lesso. Lho, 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 kok cè' lesso paya. Jârèya binè. Kon jâgâ'ân kamma marèn, kan? Jârèya tolèsanna la Bâng Tèmor, kan? Bâng Tèmor. Nyongngo' napa, sampèyan? Yâ, pidatona kèyaè coba, rè, pidato. Kèng abhâsa Jhâbâ kèyaè. Repaèng, no. Yang ghâllu coba nèngko, kok. Nèng YouTube ini. Sala sèttong dhâbuna, ghulâ onèng èberri' ijazah. Mon bâdâ orèng terro kencengnga, na'-ana'an ceng-kencengnga, terro kencengnga ngajhi, palebur maos sallallahu ala Muhammad. Langsung lepas kerja. Wah, ayo, Lè', kok bânnya' rè. Trè-santrè lè padâ kenceng ngajhi. Kan èngghi, kan? Karena ana' nè kan bânnè ana' biologis malolo. Ana' nè ana' ideologis. Nèka nè, sè kalambhi potè nè. Empèyan nèka, bukan ayah biologis bagi murid, tapi ayah ibu ideologis bagi murid. Dhâddhi ghânèka ghânèka empèyan ghânèka. Ghânèka pottrana empèyan kabbhi, mon terro kencengnga. Malè empèyan lè ta' wet-ruwet, lè ta' ghighir malolo ka morèd. Ghânèka, ganggu. Sala pas pottrana dhibi' yang biologis kenceng ngajhi, trè-santrèna jhughân kenceng ngajhi. Ghulâ pas mèkkèr, "Pola rèya sanjhâtana kèyaè lambâ', lan ghulâ, nah." Ghulâ molaè ghellâ' kèr-pèkkèran ghulâ. Pola rèya. Yâ, mon ghi' padâ terro, kan kadhâng nga' ngoca', "Pola enjâ' bâca 30.000." Kan dâ' iyâ mon ghi' terro, san lè maca sakalè, 1.000 ghâgghâr tasbina. Pas èlang lè ta' ètemmo jâdâ. Iyâ, ah, ngoca'. Ma' ta' maca 20.000 yâ, wah. Ngara kèng jhât bâddhâna engko' ghân 1.000 ngara. Yâ, ghânèka nyaman kan, justifikasi ghânèka nyaman. Abâ'na dhibi' kor bâcana la sengka, pas ghi' èghâbâyyaghi dalil, gitu. Jadi, maca sallallahu ala Muhammad. Bân ternyata bâdâ dalil. Wa barakatu mulazamatis shalah wassalam ala nabiyyi sallallahu alaihi wasallama talhaqu bil waladi wa bi waladil waladi. Allah. Jadi, barokana maos shalawat ka Ghustè Kanjeng Rasul, ka'dinto jâ'èpon barokana bhâkal èbâghi ka pottrana bân ka kompoyya. Imam As-Sakhawi. Parèngaghi, Imam As-Sakhawi adhâbu, orèng nèka mon atèna bâdâ cinta ka Nabbhi, artèna lèbur maca shalawat pas cinta ka Nabbhi, Allah nèka can todus ngobbhâr atè ka'dinto nèng è dhunnya bân nèng akhèrat. Ngobbhâr nèng è dhunnya maksoddhâ dâ' remma? Allah nè todus aberri'na kasossa'an ka atèna. Ta' kèra èobbhâr kalabân kasossa'an. Dhâddhi orèng nèka salamet. Dhinèng sè masossa'an atè nèka nomer tong, èolangana polè, nomer tong, ranking nomer tong sè masossa'an atè, makè can pasèra bisaos, urusan ana'. Setuju? Mon urusan ana' nèka sè palèng mabingung nomer sèttong. Mon ghun otang, umpama. Bisa buru. Ghi' ka Malaysia, alako dâteng. Kèng mon urusan ana', buru ka kamma. Jhâ' bâdâ è atè. Mangkana mon ka ana' nè dhek-tegeddhek ngono lho. Sè bânnya' nè su'udzon. Ana'na bân tabra'an, wa, è dimma? È bâru, mrangkat. Ghuru sè peddhâng, bânnè salamet, matè. Dhek-tegeddhek, sala dâpa' ka bâru ta' rèng ko'-roko'an è anon masjid. Jhâ' mon bâ'en, Cong. Ya, ko' dâlâ ta' lebbâr. Arè kan asarongan dâlâ lebbâr kaloppaè dâ' rowa. Ko' ya dâlâ ta' lebbâr, na'. Sala ko' asarongan potè. Dâri kabhuruna bân polana tabra'an. Apa, Pak? Kalanang tennang. Apa, Pak? Iyâ, can bâ'en. Nah, nèka. Dhâddhi mon urusan ana', tuk, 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 tuk. Sapanèka jhughân, adâ' jung-bhunga'an kecuali suksessa ana'. Ghun empèyan soghi, tapè ana'na cèr-kalacèr, adâ' èlang. Tapè empèyan ana'na sè sukses, makè empèyan ta' andi' napa. Awuh, bhungana. Bhender? Lah, dhâddhi Allah kènto todus èpon. Ngobbhâr atèna orèng sè bâdâ cinta ka Kanjeng Nabi karna lèbur maca sholawat. Todus, ngobbhâr atè è dhunnya nèka napa? Èobbhâr kalabân kasossa'an, kasossa'an, kasossa'an. Dhâddhi ta' èpasossa bân Allah. Nèng akhèrat, ta' kèra èobbhâr kalabân apoy naraka. Malah justru orèngnga ka'dinto èpasalamet, akhèrra padâ maso' sowarghâ. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Dhu kalè aghi. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sekalian. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu. Allah, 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 Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Sallallahu. Bismillahirrahmanirrahim. Sallallahu. Sallallahu. Mala bâdâ kètab nyamana Al-Qaulul Badi'. Al-Qaulul Badi'. Empèyan nè mon toju', yâ, Pak. Empèyan bhâk-parembhâkna toju'. Pas toju'. Pas maca sènèka. Bismillahirrahmanirrahim. Sallallahu ala Muhammad. È bâkto empèyan toju' ghânèka. Maca Bismillahirrahmanirrahim. Sallallahu ala Muhammad. Aghânjhârânna bâca'anna ècèpta malaèkat. Sè malaèkat ka'dinto ternyata pas bisa nyegghâ empèyan kaangghuy abhânta jhubâ'na orèng. Allahu Akbar. Dhâddhi empèyan pas ta' bisa abhânta jhubâ'na orèng, ta' bisa. Paghuna'an dhâ' sè ghus-bhâghus. Bilâ la jâgâ empèyan, jâgâ, molèya marèna. Empèyan maca, "Bismillahirrahmanirrahim. Sallallahu ala Muhammad." La ghuru lè' molèna empèyan ta' kèra èkabhânta orèng. Ngartè? Ah. La nemmo. Apa entar ka roma, empèyan pas ta' nyambi apa, kan? Yâ, todus, ka. Yâ, pong-pong bâdâ dinna', ro. Kampong lagi muhlis, kan. Jadi, alhamdulillah, wah, nèka empèyan Gratis kan. Mala-malan gratis. Jadi, mangkèn. Jadi, orèng mon maca, "Bismillahirrahmanirrahim, sallallahu ala Muhammad." Ini kan toju' è majelis, toju' kan. Pas tadâ' colo' ghuru, ta' kèra èpabhânta jhubâ'na orèng. Karena ghânjhârânna ghânèka ècèpta malaèkat sè nahan colo' malè ta' bhânta orèng. Kèng bilâ jâgâ, sampèyan maca, "Bismillahirrahmanirrahim, sallallahu ala Muhammad." Sampèyan ta' èkabhânta orèng. Aduh, nyaman? Sip. Demikian yang bisa saya sampaikan. Semoga banyak manfaatnya dan semoga banyak barokahnya. Khusus pengajian malem mangkèn. Orèng saudara rè wilayah Lebeng Tèmor jâ' ro'-noro'. Jâ' rèng ghun ziarah kobhur sampèyan nèka. Khusus malem mangkèn torè tojjhuwaghin pangajiân sè tèma ghellâ'. Ngghi. Sè bilâ ghânjhârânna kabbhi mandhâr ètojjhuwaghiyâ ka kè seppo. Sehingga beliau mangkèn èpatèngghi dârâjhât. Èsapora dhusana. Dhâddhi ghulâ molaè ghellâ' sè ajhâr, sè madâpa', lessona ghulâ. Kabbhina, "Wa ma amilna minal a'mali sholihat fi hadhihi sa'ah." Ghânjhârânna èyatorraghi ka almarhum dâ' kakè seppo. Malar moghâ beliau ka'dinto para rabu èpatèngghiyâ dârâjhât. Amin ya rabbal alamin. Pon. Jâ' mèlè. Langsung toron. Kan sè du'a kan bâdâ, ghi? Hah? Abdhina sè du'a. Gitu, rè. Jâ' lè pakon bân tuan rumah. Oke. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala Sayyidina Muhammadin wa ala ali Sayyidina Muhammad. Miftahi babi rahmatillah. Adada ma fi ilmillah. Shalatan wa salaman daimaini bidawami mulkillah. Allahumma inna nas'aluka min khairi ma sa'alaka minhu nabiyyuka Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Wa na'udzubika min syarri ma sta'adzaka minhu nabiyyuka Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Antal musta'an wa alaikal balagh, wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma taqabbal wa awsil jami'at thawabi ma qara'nahu wa ma talawnahu wa ma amilnahu minal a'malis shalihat fi hadhihi sa'ah, hadiyatan wasilah wa rahmatan nazilah ila hadrati habibina Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi ajma'in wa arwahil anbiya wal mursalin was sahaba wal qaraba wat tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, khassah ila hadratil marhum Kiai Imam Ghazali. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu wa wassi' madkhalahu wa naqqihi min khatayahu kama yunaqqas thawbul abyadu minad danas. Allahumma ij'al qabrahu rawdatan min riyadil jinan wa la taj'al qabrahu hufratan min hufarin niran. Allahumma ij'al dzurriyyatahu waj'al auladahu waj'al tullabahu waj'al talibatihi minal ulama'is shalihin al mujtahidin al amilin al muwaffaqina lil khairat al hadin al muhtadin ila siratikal mustaqim al faizin bi sa'adatid darain az zairin ila baitikal haram wa ila qabri nabiyyika alaihi afdhalus salatu wassalam fi khairin wa lutfin wa afiyatin wa salamatin wa bulughil maram. Allahumma bihaqqi Sayyidina Muhammad wa ali Sayyidina Muhammad, la tu'adzib Kiai Imam Ghazali ya Rabb. Allahumma bihaqqi Sayyidina Muhammad wa ali Sayyidina Muhammad, la tu'adzibhu ya Rabb. Allahumma bihaqqi Sayyidina Muhammad wa ali Sayyidina Muhammad, la tu'adzibhu ya Rabbal alamin. Allahumma inna nas'aluka husnal khatimah wa na'udzubika min su'il khatimah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Bi fadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Sadhâjâna syutingan patè'èn, ghulâ bâdâ sè la ghâbâlâ kemma.